wa hpung masha ni e, Madu Yesu Hkristu a hpang jahtum sape ni hpe htet da ai, ga shaka lusha poi daw gaw gade ahkyak nga ngu hpe, dai ni kalang bai, anhte poi daw du ai hte maren, Madu Yesu Hkristu a htet da ai ga shaka lusha gade ahkyak nga ai ngu hpe, anhte n-gun bai jawm la ga. Ga baw hku nna, Yesu Hkristu a shagu hkungga sai. Yesu Hkristu a shagu hkungga sai gaw gade ahkyak nga ai ngu hpe, kalang bai n-gun jawm la ga law. Ndai mungga hpe e n-gun jawm la na matu, shawng ningnan pru mat wa ai laika, daw kaba 12, kaji 4 kaw nna 14 lapran na mungga hpe shawng anhte myit sawn sumru ga. Israela masha ni gaw Egutu mung kaw shaning 400 ning bawng dung ma ai, mayam tai ma ai. Mayam tai ai kaw nna lawt pru wa lu na matu, Karai Kasang a mungga gaw Mawshe yan Arun kaw du sai. Mawshe hpe shi tsun wu ai gaw, Karai Kasang gaw, Mawshe e, na a amyu masha ni hpe tsun u. Ya, Hparau hpe atsawm sha sa tsun u, bai sa tsun u, hkum hkrit, hkum tsang. Na a amyu masha ni mayam prat kaw nna lawt na matu, ndai gaw hpang jahtum na lamik kumla re. Dai majaw, nang hku nna na a amyu masha ni hpe, ja gumhpraw lu ai, n lu ai, matsan ai, n seng ai, dinghku shagu gaw, shagu hkungga sagu langai shaw ra na re. Dai sagu hpe sat nna, dai Karai Kasang hpe nawng jau ai shagu hkungga sai hpe, htaw, tinang a nta chyinghka hkadun hte chyinghka hkinbawng kaw chya da u, dai hku chya da shangun. Ning rai nna, chya da shangun nna, dai ashan hpe gaw, kadai mung tinang a kun dinghku nta masha ni jawm sha, matsan ai wa mung, kaga manang wa hte marai htinggaw langai lahkawng pawng nna mai galaw ai, ngu hpe tsun dan u, n galaw n mai re, ngu nna htet da ai mungga hpe, Mawshe gaw Israela amyu masha ni yawng hpe tsun ai hte maren, Israela amyu masha ni yawng mung Mawshe tsun ai hte maren, yawng gaw tinang a dum nta kaw sagu langai shagu hkungga shaw nna Karai Kasang hpe nawng jau sai. Dai nawng jau ai shagu hkungga sagu sai hpe chyinghka hkinbawng, chyinghka hkadun kaw chya da ma ai. Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang gaw Egutu mung ting gaw dai shana shi dinghkrang hkawm na re. Sagu sai n kap ai nta ni hpe shi shang na re. Sagu sai kap ai nta ni hpe lai kau da nna, n kap ai nta ni kaw shang nna, kasha alat yawng hpe sat kau na re. Dusat kasha alat yawng sat kau na re, nga nna Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Mawshe gaw dai hku galaw nu ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw Egutu mungdan kaw nga ai hkawhkam hkaw kaw na le htawng rawng ai masha ni, matsan mayan masha ni, kun dinghku shagu de, dai shana Karai Kasang gaw dinghkren hkawm nna, kasha alat ni hpe sat kau sai. Egutu mungdan ting hkrap ngu hkrap ngoi byin sai. Shaloi, Hparau hkawhkam wa gaw, Mawshe hte Arun hpe lawan shaga, na a amyu masha ni hpe lawan woi wa nu, ngu nna mayam prat kaw nna shalawt kau dat ai re. Dai majaw, shagu hkungga sai, ning re ai dusat shagu hkungga sai pyi gaw, Karai Kasang a ga madat ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw mayam prat kaw nna, shanhte gaw Hkanan mung de lawt wa ai chyeju kumhpa lu la ma ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit dum na lam grai ahkyak ai. Anhte a yubak hkum, shinggyim masha ni a gawng kya ai yubak mara, ning rai nga nga ai kaw nna, anhte gaw sumsing lamu a mungdan de, htani htana grin ai mungdan de du lu na matu gaw, mungkan ga ntsa e manu dan ai aja lungseng sutgan kamhtaw hte anhte n lu shang wa lu ai. Dusat ni a shagu hkungga sai hte anhte n mai shang ai. Anhte hpa hte sha mai shang lu a ta? Yesu Hkristu a chyoi pra ai shagu hkungga sai hte sha, anhte gaw htani htana grin ai, ngu ai, sumsing lamu mungdan de shang lu na ahkang jaw ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, kaji 54 hte 56 hpe yu ga. Yesu tsun ai mungga, nye a ashan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, htani htana asak lu la na re, nga nna tsun ai. Nye a ashan gaw tengman ai sha hpa rai li ai. Nye a asai gaw tengman ai lu hpa rai li ai, nga nna tsun ai. Nye a ashan sha nna nye a asai lu ai wa gaw, ngai rawng nga na re, nga nna Yesu ndai lam hpe tsun nga ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte myit dum ra ai lam, anhte poi daw ngu ai gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham nna myit malai hkalup hkam la ai ni gaw, anhte gaw poi daw shang ai. Dai ni na zawn, nu wa hpung masha ni poi daw shang nga ai lam gaw, Yesu a chyoi pra ai, dinghpring ai, manu dan dik ai, shagu hkungga sai, anhte du bang ai re. Yesu gaw shi sape ni hpe wudang ntsa si hkam la ningtawn hta shi tsun ai lam, ndai muk hpe la nna sha mu, ndai gaw wudang ntsa nanhte a gawng malai tai nna, nye a hkumhkrang hpe nawng jau kau ai lam re. Dai majaw, nye a hkumhkrang a malai, nye a ashan a malai, ndai muk hpe sha mu. Ngai du sa ai shani du hkra, ndai kumla hpe galaw mu. Bai gawm hpe mung la nna, ndai gawm hpe mung lu mu. Ndai hpe nanhte la nna lu mu. Wudang ntsa e nanhte yubak lu nga ai shinggyim masha yawng a matu, gawng malai hkungga tai nna, jahkaw kau ai, hpu dik htum ai, nye a chyoi pra ai shagu hkungga sai re. Ndai hpe lu mu, ngu nna htet da ai hte maren, anhte galoi mung poi daw shang yang, Madu Yesu Hkristu a htet da ai ga shaka lusha hpe dum ra ga ai, manu shadan ra ga ai. Mungkan shinggyim masha ni a tsun n dang ai yubak mara kaw nna mai tsai mat lu na matu gaw, Yesu Hkristu a shan a malai muk, sai a malai tsabyi, ndai kumla hpe galoi mung kamsham ai hte galaw nga ai ni gaw, tinang a myit masin kraw lawang kata hta Yesu Hkristu hpe jashawn da nga sai. Dai majaw, Yesu Hkristu a maka kumla, shi a shingni, shi a chyeju masat gaw anhte kaw rawng mat sai. Dai majaw, Yesu Hkristu a masat dingsat shingni gaw anhte ntsa hpring tsup nga ai re majaw, sumsing lamu a mungdan de du bang wa ai shaloi, anhte gaw Yesu a hpraw nsam chyeju hte hpring tsup ai masha ni rai nga ai majaw, sumsing chyinghka anhte matu hpaw dat ya ai. Dai de, anhte gaw kabu gara hte sit shang wa lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a ga shaka lusha poi daw ngu ai ga shaka lusha hpawng gaw ahkyak dik ai re. Dai majaw, Yesu Hkristu a shagu hkungga sai hte sha n rai yang, anhte gaw sumsing lamu a mungdan hta ningngai nga pra na lam n hku ai, ngu hpe myit dum nna, dai ni na Madu Yesu Hkristu a htet da ai hpang jahtum na ga shaka lusha poi daw hpe mung, ndai myit masa hte, ndai makam hte anhte gaw kabu gara let Yesu Hkristu hpe chyeju shakawn let, Yesu Hkristu a masat jaw da sai, yubak mara lu ai ni yawng a matu gawng malai hkungga tai nna, si hkam let, dai ni du hkra ahkrung nga ai Madu hpe chyeju shakawn let, Madu htet da ai ga shaka lusha poi daw hpe kabu gara hkap la, chyeju shakawn ga law, ngu nna, ndai mungga hpe tsawra ai, kamsham ai nu wa hpung masha ni yawng hpe garan kachyan nngai law. Chyeju hpring nga u ga, yawng ngwi pyaw nga u ga law.